amore amore dai non dormire dimmi quale posizione sperimentiamo questa sera la posizione si si la posizione si rivela come citante e dimmi amore dimmi com'è com'è? si com'è? si e donne non rompi le palle capito? ancora più città monte che uomo che uomo ruda e forte che raggia e sai cosa ti farei? ma lo sai cosa ti farei? che calo? ti gonfierei le labbra a furia di dimmi amore si e vaci? si e se come da me conviene i appellerò dimmi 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 non sto sem bravo ma vabbè sono capite ma vabbè sono capite ma vabbè vabbè ma vabbè ciao